Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, salam sejahtera untuk kita sekalian. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam presisi. Adil Katalino, Bacuramin Kasaruga, Basingat Kajubata. Arus, arus, arus. Saya Inspektur Jenderal Polisi Pipit Resmanto SIKMH selaku Kapolda Kalimantan Barat mengucapkan terima kasih kepada seluruh masyarakat di Kalimantan Barat yang telah memberikan hak suaranya dengan penuh kesadaran dan dengan penuh kegembiraannya langsung datang ke TPS-TPS serta telah ikut serta berpartisipasi menjaga situasi Kamtibmas tetap kondusif. Ucapan terima kasih juga kami berikan kepada seluruh stakeholders terkait dalam pengamanan setiap tahapan pemilu, baik Forkompimda tingkat 1 dan 2 Provinsi Kalimantan Barat, penyelenggara pemilu, Bawaslu, dan seluruh peserta pemilu di wilayah Kalimantan Barat yang telah bersinergi dengan baik. Sehingga tahapan pemilu sampai pemungutan suara kemarin dan penghitungan suara yang masih berjalan secara berjenjang hingga saat ini dapat berjalan aman dan lancar. Saya menghimbau kepada semua pihak agar senantiasa menghormati dan mengawal proses penghitungan suara yang masih berjalan secara berjenjang. Selanjutnya, jika ada permasalahan-permasalahan apapun terkait pemilu, silahkan diselesaikan melalui mekanisme yang ada sebagaimana diatur pada peraturan Bawaslu nomor 9 tahun 2022 tentang tata cara penyelesaian sengketa proses pemilihan umum, sehingga tidak menimbulkan keresahan masyarakat dan berujung berpotensi atau bahkan menjadi gangguan Kamtibmas. Kami beserta stakeholders terkait lainnya akan selalu memberikan pelayanan secara responsif, partnership, dan solutif. Mari kita bersama-sama bersatu padu mengawal proses pemilu 2024 ini dengan cara-cara yang elegan dan prosedural. Kita jadikan Kalimantan Barat sebagai wilayah yang aman dan damai, menjadi provinsi yang tertoleran, saling menghormati dan menghargai perbedaan, memberikan kontribusi dalam menjadikan bangsa Indonesia sebagai bangsa yang besar dan bermartabat di mata dunia. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi, Santi, Santi Om. Salam sejahtera, salam presisi. Adil Katalino, Bacuramin Kasaruga, Basingat Kajubata. Arus, arus, arus.